Oiko ndajekoraka'e amoite, amoite, amoite mombyry. Peteĩ karia'y hérava'ekue Antonio Bernardo. Ha'e ha'e campanero, campana mbopuha tupaópe. Upéinte peteĩ pyharevete osẽ oho ombopu hag̃ua la campana. Oikévo la tupaópe ningo oho ipojái kóicha la campana sãe. Ha'e omongu'érõ la campana sã ningo ou amo yvatéi peteĩ mitã'i akã hatã oĩva hína raka'e la campana-re. Ha ou yvýpe ha upéramo guare ñande ko la Antonio Bernardo omoĩ kóicha la ipo ha ko mitãmi ou ho'a ipo mbytetépe. Ha upéicha rupi ko hína ou akue Antonio Bernardo-gui oiko la santo, ha upéicha rupi ko hína oiméramo ndapeikuaái, ko'ág̃a peikuaáta mba'éicha rupípa la San Antonio ko'ag̃aite peve oguereko peteĩ mitãmi ipopytépe ha'e upépe opa.